Sabak Khair Jambo Asante Juma Mubarak Wachika Pinu Islam Amniandra Nyanti social politique raharwezegny kuragnatsika niany dikan'zegny tsy ataoko lava loatra aboka io bon arakaraka koragna mandeha io ny avitatsika mamakafaka ny raha tokony fakafaketsika ny raha tokony angalatsika diniky ny raha tokony hitondratsika eritreritry ny raha tokony hitsonjovatsika ny amare fotony ny loso fa etsika nagnakarakory ny tio rango zay tagnatin'ny 65 ans zay niany atsika miditry amin'ny taogno mamaraparagna ny 2025 amby ity nomaly za nampagnategnanareo hoe iezaka volaniko manafinaka soldanaka amy faritry be faritry ny be mazava ny sambrano igny satria nagnano fanikafagna voalohany na ny première édition tamin'ny resaka économique ny be mazava ny sambrano indrindrandrindra koa io amy resaka ny tontolo iaignana satria tsy mahetsika jiaby fa agnisan'ny raha mampalaza ny be mazava ny sambrano dia ny cacao ary agnisan'ny tafidry agnatin'ny les 5 premiers manana cacao tsara atsika Madagasikara indrindra atsika ny tapany avaratra ny nosy igny nisokafagna nomaly volaniko ny première édition ny foire mikasiky tontolo iaignana indrindra mikasiky io cacao io satria agnisan'ny rehareha atsika volaniko akoatra ny lavany sy ny langilangy ary ny poivre sy ny produit locaux tsy voatanisa eto manadanja be io cacao io amitsika malagasy ny volagna zany moaly hoe ezandro soldanakaro bakagny handefa ny feo zegny nandesigny na pibiagna na hoe nanikafagna io première édition ny foire io tany be mazavany sambrano ary niezaka zay nitady ny fikambanagna lehibe indrindra azoko lazaigna hoe maventy amty resaka fiarovagna ny tontolo iaignana ty ao amy faritry ny be mazavany sambrano zay nitarity ny président Mandigny Raymond na Raymond Para ny afataratsika izy zay ny olo zanaka sambrano petraka be mazavany sambrano tsy mahay zany ray aman-dreny zany agnisan'ny nangagna ary vy nahitagna io fikambanagna io tamy zany andra zegny ny vatantegnane tagnatin'io fikambanagna io ary mbola manoagna io fikambanagna zay miaro ny tontolo iaignana ao be mazava ny sambrano ke aloha tandrignesatsika volagna anazy tamy fanikafagna raha tiany moaly atsika boka io midriky amy parti sasany agnatin'ny fandaragna atsika namono zany fotoka araiky ninao fa misy raha ino raha io mahatonga atsika ivariny baka etsika amahana io volana fotony raha ohatra atsika tsy volana cacao nanatsika mampalaza atsika am'izao tontolo zao malaza be ary cacao io am'izao fotoana kanondomboza fotony le climatsika le toetrano mamorona atsika ino tokony ataotsika raha ohatra nareo mandeha kolotanana amy tozefy raha ohatra tozefy
antsika jiaby zay project mba izao hoe ino tsy ekefanareo tsiavynika iny eto mamparitazy amanareo ne na tsy navambarambaranareo zay mana tsy ekefanareo jiaby io mila vonontsika tsy ekefo amoanatsika tsy sambrano za voalohany for ekonomia eto ambanta raha nataotsika mety tsy zarizary za tao tokony hitolo velo de olo tsy velo satria moana tsy mazava amitsika zay ino matombo tso mety amitsika raha ohatra misy fiarahamandinika atsika amin'ny ekonomitsika eny zay mivarakaiky tsy mivanimbo fanoana tontolo iaina voalindaraka tokoy zay tsy mipika tsy magnano ny ministère zay tsy mipika tsy magnano projet mitandrina raha io fa dia marozatsika tsy mahavera protégena agnatsika eto lasa misisy ary reny fa sampo regny tasinena zato misisy regny tsika tasinena araiky miala zato misisy ary reny fa sampo garde forêt fa sampo nenenity roanjato miaraka misofotao izy koa tsy miantony atsika jiaby na opérateur économique na mpitondra fatsakana jiaby tsy miditra an'izay iny tokony ataotsika miasa foana ny mpanotrano raha tsy hoe jehova tomponao posorotra masika tro za ke zay concept zay nave tsy farany fahaizana mbolana araiaraiky tany midoro département te ambirika message atsaraovantsika adiny tokony atao mitsaraikaraiky mba sambrano mandroso manatombona atsika jiaby natao foara aty hanatsaratsara fifankazahoatsika hanambaratsika iny vokatany iseky sambrano hanambaratsika azozokona any intervention anatin'ny district nambanda aty anatin'ny bassin d'incendie mba hitatsika rehefa mizavana vernisage standotsika ary mazotoma mitany ro amin'ny stande io ino natonga ro ndera amin'ny stande io ino tombotsoa nafaty amitsika mba hoetsika tsara fa tokony iny zegny miatsaretsika raha ohatra fa zay raha hitatsika izo tafikena ame mahery e ambava homana ampoa eritserity teo zay hoe soara édition voalohany tasika économie sambra message atsaraovantsika adiny tokony atao mitsaraikaraiky mba sambrano mandroso manatombona atsika jiaby natao foara aty hanatsaratsara fifankazahoatsika hanambaratsika iny vokatany iseky sambrano hanambaratsika azozokona any intervention anatin'ny district nambanda aty anatin'ny bassin d'incendie mba hitatsika rehefa mizavana vernisage standotsika ary mazotoma mitany ro amin'ny stande io ino natonga ro ndera amin'ny stande io ino tombotsoa nafaty amitsika mba hoetsika tsara fa tokony iny zegny miatsaretsika raha ohatra fa zay raha hitatsika izo tafikena ame mahery e ambava homana ampoa eritserity teo zay hoe soara édition voalohany tasika économie sambrana ataotsika tsy raha jiaby ty volaina e voavolana eky fa kosa loa eky tompolasy tompovavy nambaranay eky raha ohatra ka misy raha hitatsika fa mety mahatsaratsika mipiagnary mipiagna matsara barabarana projet zay ao anatin'ny enceinte ministère ny environnement forêt haute io ary manabarana famonjanilala ny raha tokony ataotsika fa zay ndraiky mibavina velima sy mitsoaka miranganiana zay efa zay manatanteraka campagne na dia sato aza ny dia tsy maintsy aroso ny dia zay zegny koa izato olona raha tsy tiana fa tokony nambenaka izy koa fiarovana tontoliana sambrano raha sy makolana aneky zay koa tsy maty sy alahelo zay tsy nalahelo ary takinetsika jiaby anareo ndray retirety amiasareo iraisinareo ny adiny mba hampatsara raha ty satria malalaka atsika sambrano mitadia olo maro atsika fa mitadia olo maro hamokatra araka ny communiste tsy mitadia olo maro tsy hamokatra anao koa fa tia mokatra avia misy toerana mokara anao koa tsy mitotoerana mokara misy olona azo de tsy nangataka tamin'olo fa mamotania tsao mahazo raha tsy tokony atao ke zay eky mampitodika atsika farafara fa misy ezaka fa natao tsy volany fa amin'ny andrany antiny sy misy koa hoe fa amin'ny andra mare mbola misy fiaramasina ataony projet finiaty ta ministère ny aménagement misy fagnanovana kalitany na titrafoblina atao zay mbola ataotsika mare za mahita tompony andraiky mbatonjay fa misisiny ary atao karazana vantara eky zo hampirisika atsika zay tsy manana taratasiny tany mbona taratasiny tany satria tsy afaka mamokatra atsika araka-dalàna izy koa aloha tsy manana taratasiny tany maninao projet zegny mbola mampiampiana varavarana ahafahatsika hifanampy mba ahafahatsika ahazo sécurisation ny taninao tany io tsy ninao koa tsy ananao taratasy maninao izy dikan'izegny ora iangavigna
atsika hipodika amizay etika samy farany podiky olo aminareo mofily monsieur le député, monsieur le sénateur, monsieur le maire Aïssa. Anaro batman sumbungkane, anaro serang fulani kampawote, anaro bibijan kampawote, ini rako sama kata kata kama macam, bibijan kampawote naro, ini rako fulani naro kampawote, akhirnya naro pa samrati cimangku, anaro nari duluan, oh naro mau berdua sampai, ini kan sih, saya tuh anaro parlement sambarawat sambarabas anaro ekali ambaratale naro anaro bilanar kan sketchup sigotir saya nur motif sena masika ai ni betanar anaro betanar to karati is program na pensa ruan fawo katsika ni mas kumbri ampona de non pera yu simila manala de non moko fa agomne dipsa zati agomero kurang sanar kan rum bofi sajelo patron district senero, patron district ministère, patron bentanana, patron député, patron sénateur, favor. Anero put kang bawa pa sa anero kom lakian area ekonomi, nuta dia nero secara sosial, abdanero, fulang abdanero, ekonomi samran mare, nilahin zanin kara kisla wala banan. Ni put kang lo région, ano région, ni kari ku pampam suma région. Abdanero na sa sahele angaroto na papatsuma mali am direction des soluti fadoro comme un district par le représentant de l'État si collectivité fadoro région collectivité avoir les stage ganaro italiens économie ça va se montagne ko champa système bando ça avoir naro ma atasi for déséquilibre écologique ananatika manayena climatique armamon ni butandani c'est comme ça ketaline tanteka analo région Kagakuri nani napatika pa hapa mahali pamponsoma agombanda baka mnarosa tena ro luwa ni kosefu nena ngaka kosefu are ni regional na bokalo anarona na tutroze tena ro mande ni kujana ro ne info na toskamnar sinambi zentek alo pakagamba ayan kosefu sadia anarona bise atogero akuna bseroze maishetika mirato kuneto azapa kisi directeur pa ambara kadi na manuara chapepa mita diasi askati Roma aska sakana bati Roma iskot suri bitsimani alo tu hin ekskajal alo tu nanexam kala sino ro pose jam nake sara fana tonoro aftu waru ali train na tonoro ra tonoro seso menero oro se ambara ro se pamanana ro pose ona jam alo manana fulani ala sanne ko fulani saja nuru menanya fulani sisi belum semangat ano ko semanglat ano ko pemenang ano fulani ala sanne ko fulani saja ambo sararas kayu di pam fulani kayu engade fulani sika se tabela kurana sika pa sakot sekali saja hanga tunggu tuan ambaza na tunggu lo jaga kala sika ro pere telekom di kita volomar kita ro na bamban ekine alta dia benefício ro mato pere fokus afti kuandai ni antara big setuk na desika aku buat sekarang aku buat samranti baka mayan zalski mem tubu ner kadenero si pretu bawoka servisi lete tut katone rahensi ko fublan nesi yetfa ni fulano mare ko si masieta fare di na kazi glen me mi loko fa fazona kamflo mare fa zafara si masieta fare di na kazi Singino no blado to mo nyala sigi mela foro mero jang anola ni no tiki vula na kapa manga siti to kulali manga siti ni vula na matampa na mekenjo ni sala apa na tone azagaga nyuma za katika kwa vika gerisa ni surva swa ande badka tskana kokte ndem tuga ki anati hatela nakao atika mangan kokte Sajene hii ni tana zara volunam district ya Mbanda ni baka kusa kakao are masakitse le kakao sa askayu kisane ambuni kisane ambani president executive revo itanesu yu kakao aska sahana amnya kumarumar
fahaizana anazy zegny bakao faharoe sady izy magnano préparation rehefa baka amin'ny pinière mitsaly mitsono magnano préparation mivoany koa ndraiky magnondrana mandeha azy dikan'izegny azika mizava ino raha azika zahanao ino raha azika alendako ino raha mety resimeto nanino kakao anazy tsisy malaza karaiky zo ino any mety malalaka famitanetika sady dia koa miaio anisan'ny mpagnondrana kakao anisan'ny tsara hitatsika jiaby kimiana ataonay any lahy mba ho hitatsika jiaby aitsika mikorana fa sinofinofi raha volatsika zavatra mary ino raha tokony ataotsika rehefa miaraka agnatsika agnatsika mahita tsy tena vatomay mandeha etatsika amin'ny tongony atsika mizany zay ke zegny le mahafaheliny any iangaviananareo manana tôbily zay ro tsy manana tôbily comme sy nareo moloany zay ndraiky namombana hela tsy tandratsika jiaby ary mety verinay zay voasany zegny no andeha agnatsika sanatria ny vavanao koa tsy vasa midietsy zegny tagna mipolaka aloha vaky tatsika fitôra solon-tegnatsika ny bakaikafatsy atsika jiaby eka le solon-tegnatsika mandeha any fa ivolana amitsika tandrelety fa atsika jiaby kosa tsotonga any any mankasitraka mankateriny misaotinareo na de misy tsy mety natao ampitena aminakafa lay mety resa hoantsika eto samborano jiaby merci aminao président na gnazava ny volagna raha marina zegny lehilahy volagna zegny za magnambara ho an'izay tsy mahay izy koa nisy lehilahy nasaky ny volagna ary masaky mitsangagna tsy mitsitsy ny volagna ary hoe fitafatry sambrany be mazava tsy mahita koatran'izay eky za araiky moa efa lasa korazagna mandrea mpiadanagna izy mandrea izy antany manitsinitsy misy izy tsy sotsinay zegny président club kakao zegny na afantatry ny maro hoe na avy président ny conseiller tao be mazava ny sambrano tsy azory fa itoboko lahy andre mazava losy korazagna izy mbola managna lehilahy masaky ny joro lehilahy masaky ny volagna be mazava ny sambrano izy regnitsika teo igny président Mandigny Raymond na fantatry ny maro hoe Raymond Bara mipetraka varitra ny klinike Atanambo 5 renao koa mitaly adresse nazy amiako anao telefone nazy amiako anao fa zegny lehilahy tsy mitsitsy ny volagna ary izy maresaka marigny ary io fa toetrinany hoe izy tsy masiaka mazava toko izy hitanareo igny karaha zokobe tsara masiaka fa maresaka ny volagna zo boka fangaronareo ndraikindraiky hoe zokobe masiaka non za tsy mahay mitsiko karaha zegny koa président Mandigny Raymond izy tsy mahay mitsiko ninany koa fa ze pla hitatsika izy teo tsisy frein ho sasany magnotany ary président Mandigny Raymond nagnazava hoe première édition nagnanaovagna foire économique ny be mazava ny sambrano dia resaka kakao koa misy tany mamokatra donc amin'ny faritry diana hoe tany milemaka tegna mamokatra tsisy karaha be mazava ny sambrano atsabonao io kakao fa izy edy io kapitalin'ny kakao koa tsika Madagasikara volagno ary agnisan'ny kakao tsara indrindra nisy fotoagna tam président Zafy nitondra za koa tsy diso ya nanonga agnabo be vidin'ny kafe tsika tambanja ravoravo ny vahoaka tam'izegny anao mahita rideau ny tragnon'olo vola lamaka andrian'olo vola be mazava ny sambrano zegny atsika zio nanjary angano izy no volagny président Mandigny Raymond io igny hoe mila ampoditsika ny lazany sambrano ny be mazava ty resaka kakao ty resaka lavany resaka kafe fa amizio ty nanjary angano
nonino matetiky za teto nikoragna resaka environnement io resaka environnement io tsy nizoky be tsy mon frère Fabre na Zandrila Joakim na association ny environnement fa atsika jiaby tsara zo atsika miaigny rivotro tsara madio zo atsika miaigny rivotro madio arakaraka mifahaizatsika mikolokolo izy no idiram-pesosy tsara amitsika fa tsika koa mandora matsilagny ho izy ray amandreny mille Clément zay à la mer ho izy tsy mikoafy ke natao première édition igny nazavainy président Raymond Mandigny teo hoe tsy ninazy tsy ninaka tsy ninao fa ntsika jiaby mba ahezatsika hoe aia fipetraka an'le lazany kakao ny be mazava sambrano eritrerefa fa misy compagnie na société aroe maventy ane amty resaka kakao ty café produits locaux dia ny société Biolande ndraiky Milo koa zahavagna amindreo roe io Milo fa hela mbola tamin'ny andran'le damananjaka Milo fa teo Biolande zegny tafarafara taty fo ke atsika aza mba mandrora mantsilagny avako aby environnement io atsika tompony fo mahavy ny fisiany fiovantoetrandro amy fandrombatatsika ny atialatsika ke tsika koa mbola hitohy anetikala iasatragno anetiky honko iasatragno agna charbon ala mera tsika mazava volan'olobe teo igny hoe oka tsika mba hitsangagna oka tsika mba hiaro ny tontolo iaignatsika le tontolo iainana koa volako aminareo tsy voatery hoe atiala na rano na bongo fa ndrenao miaigny io agnatin'ny fokon-tany io agnatin'ny région izy nambarany teo na mipetraka afitra izy tamy chef de région provisoire zao io ma enganeka mba hipetraka ny chef de région amin'ny herignandro agnaby prévu fa tsika moa mbola amizay izy avy agny zazany izy volanko aminareo zegny tanàna nanagna na izy sambarano be mazava ko rekisaka produits locaux nanagna l'usine atsika teo maventy natsanga ny président Sonamo Ratsiraka Kafema nanagna l'usine atsika teo maventy ay farifary amy lalagna magnatsimo igny koa nao baka ambanja magnatsimo tsy amy magnatsimo toliara edy aminay be mazava sambrano io baka nao koa magnatsimo maro mandeha ry bifota regny natao hoe magnatsimo jusqu'à no avy antsoy jusqu'à no avy atsimo ny toliara agny fa aminay be mazava sambrano ry bifota ka ry maro mandeha ry ankarany be antragno karany regny nataonay hoe atsimo tagny nisy ny atao hoe Kafema ary nisy l'usine koa nagnano tapioka taminay be mazava sambrano teo fa ny mampalahelo atsika koa raha tsika malagasy potegny ravagnina na zigny alafo amy vahiny nefa ny fanagnatsika rakara regny tokony kolokologna zegny le hoe agnisan'ny environnement tokony ataotsika olombelogno
hoe iaro raha tsika fa ny mampalahelo moa izy igny nde no zo mandalo amoron-dalagna tany nisy raha volanko aminareo aby zegny kafe ma zegny nde potony l'usine io feky fa tsy hitanao nefa poto vy etsika igny tsy hainao nandeha machine jiaby to tsy hainao nandeha nde ino rapaka anazy beton ambany fa tsisy noho nino le toetsaigny tsy manjary mazava ho azy atsika kazagaka aza mitomagny aza mitetreka hoe potika ny ekonomitsika tsisy fidiram-bola amin'ny kitapom-bola mpanjakana satria ny vahiny ny manjaka rotsy nde napetraka volanareo amy banque centrale nareo nde ny vola banque centrale fo atsika koa fa vangoeny grève na révolution videgna banque centrale ma vola ny babanareo sa vola ny reninareo de atao le jery raha tsy manjary mivolagna fa zay tia tandrazana zay mpagnampy politique politicien oui politicienne oui maro l'usine ty nisy koa nisy tany be l'usine donc mifaritry diana tsisy karaha be mazava ny sambrany tsisy zio angano ndery koroazy efa tsy hainao feky nanjary ino nanjary lakroasa nanjary tsy haiko x sa tsy haiko nefa nanao maregny lazany koro any ambanja zegny taloha aza lahy zio tsisy hitanao ravagna normal logika amizay ino raha misy eto za volagniny Milo eto za volagniny Biolande vidiko amy vidiny pare produit locaux naro afa izy igny boko mondrako mandeha ivelany agny avadiko valeur ampodiko aminareo eto alafoko aminareo eto atsika amizay magnino vangalafo nefa raha baka amitsika io itanareo afanisany koragna araiky resiko tamy kabaron'ny président mandigny remonty io hoe environnement io tsy atiala aza raiky jeritsika environnement ato koa doto bado etrerety fa anao tsy miaigna amy raha manjary fotony jerinao le hoe androbaka égoïste andihina andeha milo-tegna amy raha mbahoaka fa tsisika hoe namboarin'olobenay taloha tagny izy ty ankatsaregny alebi azy baka mba iroborobo non mampalelo le toetsaigny ke nitiako resigny tamy volagna président mandigny remonty io mazava ho azy zao izy ny organise zay heny kondoany niatriky agnano raha ty atsika zatra koa fa vita raha jiaby nino dombera na hoe cocktail andeha amy le hôtelny fulany andeha amy restaurant fulany fotony io le copain efa environnement tsy manjary zegny ino raha nataondreo izy agnaty alany kakao agny cocktail amizegny atsika jiaby mahita hoe karakory agnatiny aty ala ty ato agny nagnanaovandreo cocktail fa ro tsy nandeha za hôtel ibis tsy haiko hôtel tsy haiko cocoté ao tsy haiko kofmady ao tsy haiko n'importe quoi fa ro nandeha agny agnaty ala agny cocktail noho nino mba zahavagna hoe karakory matsikato anao taloha mandeha sambrano be mazava zay mila tamin'ny ambario be tony anao mandeha agnaty ala anao mitsitsiko misy fotoagna anao nde kapa carreau zay boka fa tsy haintsaiky zao hoe ino ma carreau losiny kapa carreau hoe tsy haintsaiky betibetiky zao kapa carreau zegny andeha agnadio tamy misy tsabonao zegny agnarany zo tamin'ny andrane taloha hoe andeha kapa carreau andeha agnadio carreau igny faritry misy tsabonao igny carreau
fa tsy karoa mitragno fa zio ty ziska mitara atsabo mahavelo tatandrizala firendro karaha toy amin'ny Ambaribe volanko mampalahelo ziska talangilangin'olo firendry zala juste hoe andeha tadiavagna volany any inanagna mare environnement robaka toute l'année toute la vie tsy mandiniky noaviny amare ke isorako volanko so fianatra tsara raha legnataka nataony be mazava ny sambrano nisokatra ny moaly igny mbo misy moa fotoagna ikaiko président Mandigny Raymond agnontaniako tsara be après foire igny ino programme magnaraka ino ny tanjogny magnaraka mba ino zegny fiasagna miaraka amreto chef de région mipetraka mbola tetezany mita boka chef de région tsika zao tsy heniko voafily tsy heniko voapetraka fa hitatsika miandalagna io ino zay ny amin'igny fa iditra atsika Ambaribe alohan'ny idiry atsika ny politiky ankapobe eto za mitoraka fleur aminao monsieur le maire Alia Bouda torako fleur anao niany anao ndraiky tsy nikirebaka fa naka nambarako naka za tsy mitsiko magnano raha tsara anao ankatsareko fa anao koa magnano raha tsy manjary anao riatoko ary fiako koa lombolombony mamiaka vanio eto za dia mitoraka fleur Alia Bouda be ny tanànany Ambaribe raha roy torako fleur izy fa kosa ameko solution anao baka io ho an'izay mahay Ambaribe mahay lalagna namboarindreo mandeha baka amin'ny croisement amin'ny Baramanaka Ambonara io midika agnatiny agny mandeha amin'ny Tobokola vazany ako Benezera igny nampikonegna olo maro igny amin'ny fotoagna zao be ny tanànany Ambaribe magnamboatra azy igny arezagna atao pavé bravo eo amin'ny 600 mètres io zy za koa tsy diso aitsia za monsieur le maire koa diso za fa eo amin'ny 600 mètres io lala igny koa baka amin'ny croisement io jusqu'à farany nino tiako aviagna nitoraka fleur be ny tanàna sy ny commune urbaine Ambaribe milalagna igny problème ny lalagna io misy camion maromaro miditra eo mandeha agny parce que amin'ny farany zoagny tsy haiko ro ina mbola ao nafatra eo fa misy ro kemtry regny barabarantse togane gamentsy regny amin'ny farany zoagny magnamboatra parpaing afa vangegna vita mivarotra kaiasy mivarotra sable tout ce qui est matériaux construction en farany lalagna agny misy ro adignako baka agnarandreo ke eto za mitodiky amitsika mampiasa lalagna eto edy fa midika environnement ho amboarigny lalagna ho atao pavé izy atsika mba maheza magnaja raha mba atova arakaraka ny poids leon'ny lalagna tsika raha ampandalovintsika agnabony aza mivolagna ke hoe goudron ty fa ampandaloviko eto 11 tonnes akory goudron lalagna 3 tonnes andeha ampandalovinao 11 tonnes akory pont igny ke izy zao andeha atao pavé ho anareo zay mampiasa camion milalagna io mba jary le fanagnana avako izy io ndray fanjakagna magnazony zo volanao vahoaka nila agnamboaragna zo
vahoaka mazovy atsika anao za no problème tsika malagasy baka ty hoe je hoe za non atso agnaty jery le toetraigny maloto hoe za na hoe je io tsisy je zegny io tsisy hoe za atsika no tsika jiaby zo araiky zay fary hoe mijoso andavako tokony mbala katakata pony mera jusqu'à bifitina igny za jusqu'à la vigie riva wakany ny ambario be hitanareo ro olo mivarigna agnatin'ny raha maloto ataonareo io olombelogno ro io misy razagnandreo ro io fa adosoa agnatin'ny jeritsika hoe lavori magnano lavori babanao sa mamanao sana dandrinonao olombelogno kananao ro piasan'ny lavori io managna rasagnandreo ro io fa aza atao le toetraigny tsy manjary zay boka volagninay teto ary zay matetiky volaniko teto hoe maheza mangalataka zay atompo tanàna teo nipetraka teo taloha zay tsy nagnarataonareo io fa nareo le vahiny na vazanao na gasy anao navy tafara magnano anao tompo tanàna mandroboka tanànanay aza to avako zay ty nisy teo pe à leur âme zay falosy raza zay ty nisy bargasy teo zay ty nisy partris teo peut-être ino pobelinay teo na jen'olo na sen'olo haja piasan'ny lavory aby jiaby zegny Saïd Pelé zegny piasan'ny lavory aby jiaby zegny na jen'olo na sen'olo voninahitry fa anareo zio tsy vitany anareo fa vahiny navy amy tanàna tsy ajenareo koa le tanàna aboko anareo mitretre fa adobo tanàna anareo ne nadobo tanàna zay nipetraka tokony andavako tokony tsaronay adobo zegny pony mera ry tsaronay tototry zegny fôtonino zay ne niaramony igny le environnement humain le fiarahamoniny fa zio ty sagnatria koragna raha misy na bifitina zegny na la vigie zegny na baka mbala katakata milakan-drano mijotso miboaka ary ampo abazary kely ary agnanovandreo kabone tsy vita agnanovandreo kabone fagnariandreo haitry kanaly ny rano agnarany fa tsy poubelle ny haitry mba mianaratsika raha tsara aboko amizay nareo mitretre hoe raha tsara nisy taminay tandavako tokony teto anareo naboka nampisy izy zay haiko ty koa ny be teo hoe nisoma teo zay taloha maro aminareo ne tsy mahay hoe ino manavenio andavako tokony kotokony zay tamy fisomany ateo zay ty mampiady kotokony to minino mangala kotokony agnaty lavaka ananao tsokorigny fiezigny tady ampedivy zay ty soma teo fa zio io temboe olombelogno karanao mandeha magnovy raha malotonao anao boko mivola fa kanaly tsy asiagna fagnadiova akory matao zio adio nareo mandoto izy za tsy magnamiatsigny la commune za tsy magnamiatsigny la voirie ro ne mba misajandreo voninahitryndreo razagnan'olo ne razagnandreo karaha razagnanareo
Fahasambanibaniaka ke hoe apiasa ny lavoaria de atao mihina tsy fihinana. Ambilao ao koa nareo hina tsy fihinanareo. Ambilao ao reo dobo. Aizandreo izy hatongavandreo saigniny amare. Anao koa nandeha tanànan'olo. Anao navy teo tira nataondreo topitany ty teto. Ajeko izy ty. Fa azato jerinao tsy manjary baka tany aviano ay, anao navy an-tanànan'olo, anao andeha ndrovoko ndao mody. Zay ko tsy nikaiky anareo navy teo e. Fa nareo lingilingy baka iny avy eo. Ajarane. Aja tanànane. Raha zegny ambarane anareo sanandro. Mihina katy ariana agnaty kanalindrano. Ory avako avy. Toetsaigny nino. Jery nino. Avy bako manangana trano agnabony kanaly. Agnabony trottoir. Amy sisiny lalabe. Moi? Anareo bako ty vola aminay. Mario be tsy manjary. Ndao mody ko fa tsy manjary baka. Zay ko tsy force anareo navy eo. Zay tompiny makatsara zo teo. Zay niala teo zo nanjary. Fa zay ko nagnano tsy nanjary plus ka anareo io. Anareo tsy tojo teo. Anareo tsy navy teo. Ajaly olombelon karaha anareo. Manakasiny ro io. Managnarazana andreo ro io. Fa ro tsy natao andeha ngovi-tenareo. Nde zanakanareo fa tsy voasasanareo vody. Ro andeha gnanaovanareo raha tsy manjary. Zoky be miaro eto. Nakavolako raha koa tsara za mitsangana. Surtout amin'ny Ambaribe io tsy anagnokegna maso anao nde no vahoaka. Nde za mitia vahoaka zay. Fa aja. Marigny raha tsara nisy taminay tandavako tokony teo raha zegny. Zio. Incroyable. Incroyable. Tsisy mba hoe za ty eto mivarotry bon vita varotry naka. Tsofotro andra dioviko. Baka za mare mba madio avy eo. Non? Magnanao ko mangery amy lamaka. Nefa nataonareo mody anareo boko mipody eo. Doky nina amy kapila nangery amy lopalopa nagnarany. Za volanko. Maro critique nataoko monsieur le maire. Fa niany za mitoraka fleur izy. Parce que fa trop loatra raha ataonareo zalahy. Zay aty taloha. Zay koa tsy miseka po kase. Ary devant stade Canver ary. Zay miseka io. En po bazarkilo. Io tany fisainy. Plonge io. Maro tsaiky tamy taonay tamy zandrizandrinay niseka io. Devant bazar kely en pont io. Zio ty kelerako. Tsisy raha pare. Nefa misy poubelle edy io, misy benny poubelle. Non. Nony aratsy ampagnay, aratsy anjery. Akamoagna, andegnary hatry io. Aleo fariagna amy kanalin-drano fa lavoaria magnano zala. Zegny ko iasandro ro maiasa amy dadilanareo sa iasa amy babanareo. Za miaro raha tsara, koa raha tsara, fa koa raha ratsy riatoko. Ary tsy anagnako egna maso. Ary io tsy ambary io be za raiky managna toe-tsaigny io. Io toe-tsaigny mamango atsika malagasy. Tsy tia raha manjary. Magnano fiaignany lambody. Ny mandroboka fa tsy agnamboatra. Aboko amizay mignoignoigny. Karaha gisala nangalaka ketsa. Aza mignoignoigny volanko. Iareta fo. Aza mitaregny. Iareta fo. Tsy la commune ko nagnano zo e. Wala tsy commune urbaine ni Ambaribe nagnano zo. Na commune urbaine Diego. Na commune urbaine ni Bemazavan Sambrano. Fa nareo tompony anareo vahoaka mipetraka io. Une solution. Todika aminao za monsieur
le maire, les adjoints, arindina naro am conseillère ni commune urbaine Ambaribe. Za koa naro. Amioko solution naro. Ambilaro miafatra kazajiregna. Ataovadina. Quartier jiaby Ambaribe en ville ataovadina. Am faritra Atsimoagny anie dina fa mitsangana. Faritra Tamatave fa misy faritra manangana dina. Même Tananarivo capitale hitatsika mbola misy tany misy fako tsy voarofin'ny commune misy dina. Ataovanareo dina. Za miombon-kevitra ary manohagna anareo ny commune urbaine alatsady dina isaka fokotany. Ahaizandreo izy baka. Io tsisy trosa, dina tsisy trosa. Izy koa na fatatra na loto na ngaratsy nanjary, ndeha halignandra. Dina latsaka aminao ifenao volan'la commune. Zay rangatako aminareo commune urbain. Ndeha ro korontagna mivatro amin'ny sisiny mijotsy lalagna asany lavoara io. Asevadina. Lalagna fey karaha ataonareo mamehy ro bar aby ro 22h tsaiko 23h io. Ataova karaha ziny koa ro korontagna mpivatro mandeha ndraiky mpivatro amin'ny sisiny lalagna ndraiky fokon'olo. Isaka fokotany apitradina. Zako ro tsy misy jery baka. Simple. Tsy mila malomalo isaka teteka ndeha ngalaka pelle mécanique ngadoyo. Kofa nagnano maloto. Fokotany ifala mandinao, dinanao, alo, tsisy trosa. Zegny raha tokony ataotsika. Na Diego volaniko na Ambanja na Ambilobe na ia ataovadina. Ahaizandreo efa marary zalahy ialany 10,000 zegny Avoria fokotany, avoria fokon'olo, samy magnano dinany fokotany nany. Zako tsy mivelogno raha jiaby. Areto za mamoanao ndraiky mandeha monsieur Aliabodo ataova plan urbanisme zandrila. L'oiseau fait son nid petit à petit. Atomboatrenika amindreto korontagna mpivaro mandeha jiaby reto igny ambalakatakata mijotso igny mahazo andrefany bazary jusqu'anao mahazo amy kazamofo igny fa tsy lalagna igny lalagna baka maskrine karany mandeha amy tragnony Adamaliary. No, attends. Asevadina. Tsisy olo mahazo mivarotro io. Zay taloha volaniko aminareo. Paix à son âme. Zanany a Toulouse io. Tsy tognoniko aminareo gn'arany. Fa ino naviany paix à son âme. Nagnapitako agnaranazy commissaire X. Hitanareo ho an'izay may Ambaribe, hitanareo io hall de formation io. Andrefany bazary io. Misy poto teo maventy hoe, motro maventy mazava hoe. Tsaiky ny Mena Miongana, tsaiky ny Le Fortin, tsaiky ny andrefany bazary. Misy ara-tsaiky baka la batterie avy misoma aminay io. Tsisy rombo, tsisy ady, tsisy tsikotsiko. Fa zao izy. Kofa 21h. Magnontania zay ray aman-dreny mbola velo maro meilleur azy. Mena Miongana, Le Fortin, ndrefany bazary. Za mihitsy ndo nitariky jeune teo hoe alors rovatsika quartier. Ni raha ataony zay mizara efitra. L'escalier Mena Miongana io amina Adamali tragno be io. Amina asany lavoara ambany ary. Arrivé l'escalier ndraiky départ l'escalier io. Aboka io l'escalier Fortin io. Ndraiky miboaka amin'ny andrefany bazary io. Aboko lalantany ambadiko andrefany bazary Andakorobe aminay io. Io zay miamby. Iska couloir ro misy manafinaka mipetraka io. Zay mipetraka io jusqu'à 3h 4h du matin. Ino raha ataony?
zay miamby olo mandalo. Anao koa nandalo tsisy carte d'identité, anao ka ine commissaire X. Anao ndre vola za koa nandeha amindry jo ambany ao hoe azo vi olo enao amindry jo azovy ajo fulany. Manafo araiky magnatriky izy ary. Navy ao tany ene, i tsy mahazo miboaka. Zay amkonkono trangony jo tadiaviny. Mbola tsara mba tsara. Anareo misy vahiny. Izy koa ro olo vola ya zay misy vahiny, azovy vahiny nareo, azovy agnarany. Fulany. Aia izy? Tsy ene tany misy izy. Abokany amizay zako vahiny nareo ty izy koa ro olo ny vola zay tsy me io. Anao fa vaorane tady edy ateriny elazoly amy commissaire X ary. Zegny natoane name io. Magnotany olo hafa volanko aminareo. Ko io mena mionga le fortin ndefa mbazary io taloha. Io tsy andalovan'olo adaladala. Fa zio ty nde olo foagna, nde olo tsisy jery, nde olo adala midriky miboaka io karaha tsy haiko nino io. Ke za mitodiky aminareo be ny tanàna. Nde aia io volanko, nde aia asia vadina fokotany. Asia vadina iaragna fokon'olo. Hita io ny vorery ndraiky n'olo mado. Fa trop raha mahazo andavako tokony zala. Tsy karaha io nagnanovany andavako tokony taloha zala. Izy koa boka anao mandeha milalagna mandeha B59 ndraiky ambalamanga zegny, mandragnahary anao mivolana ty lalana andalovan'olombelogno. Ambadiky bazary kely io. Anao ziska mahazo ampony mera ary mandalo amin'ny mialatsiny manongana agnaran'olo maventy tsy firegnana. Kamesy. Anao koa fa tsy hitanao lalagna amboagna io or io lalabe. Anao amizay koa mahazo bakato mbala katakata ty. Anonga andeha ambotsakoagna zagnahary. Anao magnano tasby ziska anao tafiboaka amy tany mazava. Na anao magnano chapelet rango baka io ziska anao miboaka agnabo ary ambotsakoagna ary. Lalagna tsisy. Tsisy. No nino vorery. Atsika vorery. Mila Clément vola mandrora matsilay. Afa environnement zegny. Ke eto. Za mangataka aminao, monsieur le maire, les conseillers. Resiny adidy ataovany andraikitry. Asia vadina isaka fokotany. Ambaribe. Même ro antety agny. Même ro jamanjary ro faseny. Même amin'ny Ambatsavavy agny zavomony. Itsangana amizay. Fotony fa trop loatra. Tsy poubelle tsy nasiagny non, allo kanalin-drano. Le ravy amizay asara nareo dobo maliny latsaka mare zay dobo ty raha misy amin'ny andavako tokony ato raha tadiavinareo iareta fo. Kanareo tompony misy jery ndre za koa boka piasany lavoary neky teo fa tembodinareo fa za tsy nandroka io. Mbola nareo mandroka raha nataonao fa nareo nisy jery mba olo manapagnahy namanareo ny koko izy tony any hitako sary. Nareo magnano ny ataonareo razanan'olo amboemboenareo aza to karaha zay fa olombelony karaha nareo ro io nde mpiasa amy lavoary zegny. Mpiasa ny lavoary zegny tsy midikany ambanibanigna diadiavigna tapondoha. Ina Ambaribe. Andetsika Diego. Za haligny igny no moaly ariva boka za na sary aroe. Za marandegny za fo kaindry zala soldat nakaro koa za Diego. Président. Raha kwato misy nino hitanao sary nalefany aminao no moaly aroe igny. Niemba fo ika araiky amy raha io. Ino le raha?
ambariko anao ny raha nisy atoboko baka itsiny kokoa aza la apetrako fanontaniana za tsy ady amidokitsy wala za tsy andiady anyvoe tompony rano fa za napetraka fanontaniana aminareo olombelogno karaha za indrindra tsika mpitondra anareo mpitondra baka tsy za tsy namanareo nitaregny nitretre mpianatra université Tananarivo nazo tragno vao atsika jiaby nahita ziny atsika province misy université misy tragno vao fa tsy ampy kapasité ny mpianatra ary za tsy vonana ke hoe fitondragna navy vao fandrava raiky sy tapany io ke andery donko ko fa tsy vita non za mambela ro miasa fa za mampatsiaro fo indra misy mampitokiky fa mampalahelo le raha cure université nandeha nasiagna toile détente tsy haiko azovy le conseil nagnamia le conseil raha io hoe azovy le conseiller nagnamia conseil hoe aseva toile détente in chinois ry ipitrany mpianatra ory avako aby ndeta Mali ndeta ny Ethiopie anisan'ny tany jaly sy tany nantry indrindra tamin'ny fotoagn'androny o zala tsy natora karaha io nde nisy toile détente napetraka tamizegny matanjaka bien installé fa nitsika micurant diego non karaha rovany akoho marandraigny volaindreo inga io président raha io atoko niembagny na lefa sary volaniko alifasy nagnatsipotriky akanga toile détente marandraigny heureusement tsy enky nisy mpianatra nandro to heureusement tsy enky nisy mpianatra mipetraka to azovy mba tiany ambara eto agnontaniany eto hoe conseiller azovy man conseiller anareo ataova raha karaha igny amy cure tsy enareo fa vavalapasy koa ny arie mitsindro cure io hoe varatraza mibalabala bakagny tsiko mibalabala bakagny mantefaka pa amy cure io akory no ataony toile détente zala ipetraka io mba imaginer raha ataonareo avako aby mba alifasa le fisagnany andra io idrika sara toile détente in chinois nandeha nataonareo io akory atao mpianatra ipetraka agnatiny ao anareo zao koa tsy nihembagna zigny sakinareo napindriky mpianatra atao koa tsy nagnano tsipotrika kanga tragno igny toile détente mbo nampidirinareo forcé tao fo mpianatra apetrako amizay fanontaniana za tsy mahay hoe firy toile détente igny tary mba firy mpianatra marobe tsisy tragno tsisy tany alofa nandeha nampidirinareo amy tragno elo de ho firy koa mpianatra agnatin'izy mba nimaginenareo ve armoire andreo meuble andreo kibanandreo table andreo izy amizegny tany tsy mary fa tany kotoatoagna latsaka maleny matsabory agnatiny io akory koa ataony tsaiky iboaka andeha l'école andeha andra godra agnatiny io na azafady zalahy igny edy boko hoe za mivolagna zako be tsy tia malagasy karaha izy non azavahagna mba idirako baka eo amy politiky raha misy
azavahagna io ne misy zanakanareo baka mianatra amy curanay Diego misy zanakanay baka amy cura Diego mianatra aminareo agny mianatra Toliara mianatra Tamatavy fa magnino aminay agny koa fa raha tsy manjary atao aminay agny zegny ane question tiako valiagny mba valianareo question zegny koa ma raha tsy manjary aly fahasavaratra agny zay mo déchetterie mba zay boka zay mo déchetterie nefa problème province ny Avatra io mampidi-bola be indrindra agnaty kitapom-bola mpanjakana zay to déchetterie zegny aveny mangataka apitra budget provinciaux zany tsisy raha tadiavinay l'oiseau fait son nid petit à petit apitra décentralisation apitra budget provinciaux io zay vao mitaky aminareo fédéralisme état fédéral mbola tsara tsika boka mbalibe fa zay ka za toa karaha io zala zay efa ataonareo l'escalier razagna nefa diadiavonareo zanakane koa mbola to agnatiny ndray rovany akoho za manjotsy ampidirobaka miboaka fo akoho tsy mety andipetrako ndray ondrikondriky ndray bengeny sahidy ampidirobaka io tsy hoandro obaka maino atsika magnano fitondragnany adala karaha zay zala toile détente andeha tragnony mpianatra ro mpianatra io des années io ho avy ny firenena maray igny raha andeha agnapitranareo ro mba igny edy solution hitanareo zala ameko solution nareo koa tsy mahita tandriasanareo volagna ambarako anareo nanagna marine nationale française zay teo taloha base de guerre baseny aminay Diego nandeha aia nataonareo aia nataonareo nino azave ambara eto sakaramy teo feny kazerne masaky mifamatra sakaramy teo feny kazerne ary kazerne teo tsara ary mbola tsara na ino tsy akatsaregny le kazerne sakaramy ivolagna baka anareo ka lavitra fa mpianatra ty amiko alors nino blème zay ny atao tam polytechnique teo nisy kara savien maro eto misaotra be hoe polytechnique amy kibony gauche droite igny kofa weekend na rivariva na folakandro kara roe regny magnano va-et-vient baka amy cura ry mandeha centre-ville aia olo magnajotsolo io tsy magnajotsolo antegnategnandala izy magnajotso mpianatra yo devant l'hôtel de ville mifamareto olo mifamatra zegny zay ty miapiasa miondrana zegny ke anareo zao nahita bus marobe ao io andeha ataonareo nino bus ao io tsy haiko taia voaloha zegny électrique vandivandinareo io magnino tsy aondrana sambo alefa amin'ny Diego aondrana sambo alifasa amin'ny Diego agny atao fitateragna mpianatra baka sakaramy mandeha mianatra amy cura tsy vitana sakaramy misy kazerne tamy fotoagnandro tsy haiko na mbola na fa tsao azala atsika ty mba maheza raha tsara zala marcon militaire misy aminay io centre-ville io izy koa baka manomboka amy campard mazo garnison jusqu'anao fotoaka amy sirikofo camp militaire fo jiaby igny misy ane trano fa niabandonenareo io pourquoi tsy amboary renovelegna tsika karaha fa magnano refondation amboara io apitary mpianatra simple raha zay zalaboko zay tsy mila andeha angatagna vola baka Londres na angatagna vola baka amy trompinke andeha nanzay atsika mavita zegny
Ro camp militaire ny abandonné nareo aby reo renouvelé avy amboary apidrao mpianatra mandra-pagnamboaranareo le robaka ary fa tsy andeha petraka nareo amy toile détente soragna andragnahary tsisy mpianatra toa nandry na nipetraka nefa edy koa kabarindro ino koa raha ndeha volagninareo mpitondra baka io apetraka fagnotaniagna za mba ambaranareo zay azovy conseiller ny conseil anareo nagnaratsy manjary no atsika kazahoagna toetsaigny karaha zay zalahy managna camp militaire maro atsika centre-ville io misy camp Hubert misy tsy haiko camp zovy misy camp Campardy misy tsy haiko camp zovy pourquoi tsy amboary apetrahagna mpianatra zalahy non tsy keko antaky zany zanaka varatra raha ataonareo na ino anareo tatanarivo tsy napetraky nareo tagna toile détente zanaka anareo fa namenareo tragno vao tragno mora aza magnara mampameloko namagna mampalahelo ny embagna niongagna ambony ambany toile détente publié koa baka io hoanareo zay fanita ma araba tsara araba soa anjaranareo mandiniky fa ho an'izay antseniky mahita publié ko mor amribana kao baka io koa kazerne zegny edy zalahy tsy jaliany Diego tegna tsy jaliatsika ino raha misy kazerne militaire reo volanko aminareo igny mahazo amy secreny mahazo amy dispensaire any secreny jusqu'anao fotroaka amy vahiny ary regny kazerne fo jiaby igny jusqu'anao mahazo Campardy garnison jiaby regny kazerne fo jiaby igny sirafy talohany mety amboarigny no nandeha natao magasin mandafy pièce détaché ny tomobile camion azovy tompiny vahiny kazerne sirafy sy ny forongony anao mandeha io ino raha misy ao pièce ny Kosovo pièce ny IFA pièce ny dafy kazerne militaire nandeha natao raha karaha zay non attends andeha etsika ty maro amindreo io fa abandonné mety amboary ny avako aby fa zanaka atsika taranaka atsika ny amare aza ataonareo raha karaha io mampalahelo za volanko aligny zaka indreo soldanaka io ro nandeha fasary zany nalahelo bokoa za tafotokiky président anao maao ro ya za ato hitanao masary io mandiniky izy eto baka za volanko amindreo ambesatsengy za aneligny ranivy maiky za sasary io aza la volanko tamindrongy sérieux la ro volanko aza la président zay ndefandy aminao za io raha misy amy curato marandraigna raiky ny balabala tsy potrika akanga koa boka camion igny le raiky kaindreo hoe 4 lera tragno boboka koa boka io mampalahelo le toetsaigny Diego nanjary karaha igny zalahy Diego Suarez nanjary karaha igny punaise antany ny anarantegna ny boahantegna igny ny afarany igny baka le volanko aminareo Madagascar tsisy politicien mavandy karaha ataony Madagascar tsisy journaliste mavandy tsisy que de pesos raha agnaty lohandro fa reo tsy andeha mpandrosy Madagascar zay mavandy andeha ngalaky zay mindrazagna diandreo io bikibo ro miala fa reo tsy andeha izanareo vahoaka zegny kelera koa ro ndezanareo andeha gnano balarora avandy
toraka blon 13 14 o kaledy taloha zay. Mampalahelo fily bus électrique reny avy eo. Mais pourquoi tsy zarenareo mpianatra université par province les bus? Simple raha zay zalahy. Simple. Oleky bus io bloqué nareo, tsy ampiasainareo, tsy ataonareo nino? Andeha anaovana propagandy. Nefa n'olona agnafatra zobaka tagny ny roasitsika. Ampiasay mbahoaka amizay le bus. Simple. Zay ndray tsy amenareo tragno vao, zay tsy mijery. Fa ny misy aminay eo amboara. Ipitran'ny zanakanay rahalahinay, havanay mianatra amy cure, amy polytechnique. Anareo ny ty azo raha tsara, fa enay raha tsy ho azonay zay tsy agniry. Zay tsy andeha gnano oritan-drengy babakoto. Tsy possible. Oritan-drengy babakoto zay tsary nisy. Zay tsy andeha ady aminareo. Fa hitanay koa raha ataonareo zay mampy zay. Fa ny ela anagnanay, ameza budget zay, amboarinay, retapenay, renouvelenay, apetrakanay eo zanakanay. Anareo nagna publication reto le bus miisa zegny hoe 100,000. Zare amy faritany. Ameza cure. Nefa maly, tsisy olo malo anareo izy. Mampalahelo. Za volaniko tamindreo soldat nakaro eo, za tsy haiko raha volaniko aminareo frère eo volaniko. Ora nareo forcereo andipodianatra le 12. Aia moa tragno andipotranandreo le 12 ipodianatra. Ndre tragno tsenky nisy olo fo izy fa nagnano tsongola batita. Nagnano ty jabadimandry. Mionga agnatary. Toile détente. Andeha agnapitragna mpianatra. Angala licence. Andeha agnano thèse nationale. Non. Mandinihy atsika volaniko aminareo. Atsika côté volaniko miresaina, mitsangana. Fa atsika koa de zarizarendro io. Miditra amy politika amizay boka za sady mitoy mamarigny izy. Raha misy jaune zarizarendro tsika io. Atsika koa fa zarendro io. Hitanareo sarina boka androany. Atsika fa zarizarendro fa nefa konty. Ro zao miambigny empêchement fifidianagna ro avy eo. Agnino amizay tsika vahoaka akadalegna. Atsika tsy mety misy jery. 65 ans tsika nakadalegna mpitondra atsika teo. 65 ans atsika nataony mpitondra atsika l'escalier. 65 ans atsika ny lift, nanginy, ndraiky ngadra pour rien. Niana atsika mbola niegny amy raha karaha zegny avako aby. Io volako aminareo io ino zakabe tsy haiko zakabe natoko ataondreo io ny andeha ampisarisaragna atsika. Raha zay koa tsy hainareo ambarako anareo. Team ndraiky SVM magnano en force mira hidika amy position. Allo ambarako ny marigny. Fa io tsisy andeha tia vahoaka zay. Ro koa mity vahoaka ambila président miasa. Ro koa mity vahoaka raha mandalo amy fotoagna zao io ampia vahoaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ro tsy ndizana ro vahoaka zegny. Ro ndeha za velitegnandreo. Raha fahitany zegny.
olombelogno tiako fa toetraign'olombelogno tsy tiako ampodiko isan'andro. Ino raha nandalo tamitsika tavaratra tagny tamy 2002 azovy nandefa ino agnarandreo igny maramila tsy haiko agnaragna regny fa soi-disant boka natao hoe réserviste. Nino lambo agnarandreo igny firy atsika tavaratra tagny vonendro olo aby regny. Atsika tsara magnadigno fa atsika dribiribendreo, atsika kadalendreo igny atsika igny azon'le tsy fanagnana, azon'le fahantragna mamango atsika miala tsy afaka akory atao. Milaza mandry amy toile détente iny cure igny zany ty hoandry amy toile détente iny cure. Ah oui, sintraka za mampidimpianatra ny hoaviny amareny firenena ampidiriko an-daporona ka agnaty taona ka zany de hoandry amy toile détente io. Parce que tsisy zanakandroa, tsisy avandroa mianandreo. Izy amizay toile détente tsisy motro asa karakory ataon'olo ipetraka amizay ke eto za mipody amile politiky iatsika io fa nizaraindreo tsy haiko misy tsy haiko nino du nord, tsy haiko nino du centre, tsy haiko nino du sud, atsika fa voazarazare fa atsika mifoaza azakadalendreo. Ino raha ataondreo zo satrokazo ro olo reto ro zao magnano koa le hoe cercle de réflexion. Réflexion nino mba mbaraza eza avy aminay, cercle de réflexion nino fitadiavan-tseza mba ho losy ministre, mba ho losy président république, zegny cercle de réflexion taonareo zao io. Mialatsiny e, za tsy magnambany vahoaka fa tsika vahoaka koa mba misy ajery fotony atsika ataondreo con or que reo le plus con de con. Un cercle de réflexion nagnaboaka roa io vandivandy ino punaise mivolagna loatra kikory boia. Constitution mipiblia constitution nataondreo tsisy mivolagna wala mikasiky province autonome, tsisy mivolagna wala mikasiky budget provinciaux, tsisy mivolagna weka fédéralisme ny afarany. Constitution nataondreo ino constitution ndreo avantage ndreo iainandreo ipitrandreo place zegny natao hoe cercle de réflexion andeha kadalenareo zay zao koa. Misy ajery atsika vahoaka za tsy mahay hoe réfléchir ino andeha gnanaovanareo cercle de réflexion. Mba tiako azavenareo hoe ino tanjony ndeha gnanaovanareo le cercle de réflexion, andeha réfléchir ino fagnambaniagna vahoaka, fankadalagna vahoaka. Io ny ataondreo io atao association jenika raha io kofa marindriny propagandy io amizay raha io avadiky antoko politiky ro jiaby nandalo karaha zegny association na itimo zegny na HVM zegny na prociteny zegny na tsy haiko akoatrany arema donc ndraiky PSD or PSD zao fa ndesindreo ndesiny siteny ataony lesikalia boka ao zegny ne raha misy zegny amizay vieny mananga le cercle de réflexion za tsy mahino raha ndeha réfléchindreo. Constitution vandy tsisy constitution réel mary ary tsy sakindreo sambory constitution nambelany ratsiraka
Masekero mavandy. Magnino za mangataka amindreo ny any fagnazavagna tsy sakindreo zavegny. Parce que indreo raha marina. Constitution 2002 2010 tsy haiko ny 2004 tsisy constitution réelle marina. Mbola raiky mbola izy nataony Ratsiraka igny mbola izy igny. Fa constitution ndreo to ataondreo io constitution kizembon-drazana agnabe kibondreo. Fa tsisy constitution andeha amitsika vahoaka zegny, amodika atsika vahoaka, amodika Madagasikara. Vakinareo boka izy mipublieko agny mbola agny ane izy tsenky mifafako. Rosio fa atsika fanzarendro parce que tsika tsy mahay mitambatra, tsy mahay mirehina. Dans le royaume des aveugles, akory ataony les bornes sont rois. Zegny nera mahazo atsika io. Apodiko. Dans le royaume des aveugles, les bornes sont rois. Zay raha mahazo Madagasikara. Azo amizay koa lancegna koa ty cercle de réflexion ty, asa nde réfléchir iny koa ro. Raha fanorobatindreo potendreo. I réfléchir agnano empêchement. Baka ino angala place. Aza robatiny ny ofa mbola tsy hainko ro miasa. Nagnino 16 ans teo tsy nirobatinareo. Nagnino 16 ans teo regny nareo tsy nagnano cercle messe de réflexion. Fa ny anty reto vao mipetraka 1 mois et demi vao miasa. Misasandreo tsara mandeha ambilaro magnano. Président nefa nivoligny ambila 1 mois tsendriky, ambila 2 mois ro miasa. Io tsika mahita izy. Non, ro mekimeky ny fitry nefa ro tsy henky nangiry. Kelera koa. Kelera koa. Izy boka publiendreo trompiny agny. Oh, tsy haiko nino ny centre, oh, tsy haiko nino ny nord, oh, tsy haiko nino ny sud. Fanzara, les provinces tsota fanzarendreo. Atsika fanzarendreo fa mifoaza ry malagasy. Constitutionnalendreo iny copie-coller. Raha nivolagny Zandry Laza. Izy nambomboarindreo, izy nataondreo reo nagnano izy. Ary reo cercle de réflexion. Réfléchir ino anareo? Asa vandesagna vahoaka zalahy. Asa riberibenareo vahoaka e. Za makasitraka bravo président. Tiako raha nataonao tamin'ny France 24 igny. Zany zabaka. Zany za tamin'ny France 24. Vraiment, za fier aminao président. Na io no, na tsy io no, sambako nahita 65 ans nazahotsika indépendant, un président, même izy tsy président réel, mba nivolagna gasy devant mpagnano gazety internationale. Ataoko hoe internationaux. Sambako. Bravo président. Raha za teto fa nivolagna raha zay fa ela. Za fa boka ro président africain sasandro. Ro volagna nde fomba fisikinandro. Ro magnano fisikinan-drazanandro. Fa naro dadilainareo magnano jiny. Sotema fa naty. Fa tsisy jiny Madagasikara. Sa zamanareo nagnano gora fa tsisy. Fa losim-bala. Ataova le fitafinao. Zangavaritra anao, ministre anao, tsy haiko sénateur anao, député anao. Ataova kitandre, karo. Zay tsy mangala baraka. Za baka ro africain ro. Krebareba bendro igny rosy fo ro. Tsy anao ro kolokolo. Ataova salovagna anao, kisalinao. Honneur anao zegny. Fa anao tsy andeha hagnano talon aiguille. Oh, andeha hagnano boty. Kelerako. Zegny.
za tegna ravoravo zany tandrignanao président tam France 24 hoe mba nivolagna gasy toy iza président ary kaza magneky riberiben'olo fa zao kosa izy président tandema fa manopy gazoaly ndraiky grèce amy lalagnanao sasany ary fa manopy odrikatakata aminao monsieur Michael respect mon colonel za ndraiky mangatoka aminao président fagnazavagna anakanomaly fakomaly hoe nitafiky tsy natao hitondra fa andamy ameza maramila le vrai le bere rouge reto hitondra izy zegny asandro directoire militaire irony mahatondra zo mavita hitondra zo aza megnatra président ndao magnatogny reto efatra étoile ray mandriny ro io tsy entiky nisy zanaka nangataka kendriatiny tefatsofy koa tsy efa makadala mare loatra ndao mangataka hevitra amindro président fa ry sasany fa mikonokono noho ny fitiava plasy tia hazo ministre tia hazo président république tia hazo tsy haiko nino tsy haiko andengala nino agnano motion de censure ry avako aby ke igny koragnatsika niany ry avako aby tegna mampalahelo tsy haiko karakory afaratsika ty fa anjary lelonjaza sady mitsofiky mitsofaka mijotso manonga iofo tsisy arrivé tsisy objectif atondro velo tegna mampanakaregna ro Madagasikara fa tsy ampanakaregna malagasy ry sasan'zay boka rehefa zaho avy eo de ho anakarena anareo de ho anany 4 daholo ny vahoaka malagasy aia 4 ndre dese avao tsy eniky nazone asa iny koa zao raha ndivolagny koa 14 décembre amitsika avaratra iny oroatsika tagny farany olo naromaty tam 2002 nianatsika andiribiribendro koa mampalahelo toetsaigny tsy haiko fa za nakambarako za tsy mahay mitsiko zay tsy faly managna droit mamaly eto tsisy olo tampenambava aza magnasafo volagna raha agnaty fonao aboa aloha retany rendagnitry ke zegny izy raha avao koa aby agny feky anareo ozy olo araiky zay fa aboako aminareo fa maro amitsika mety mahita raha io zandry monfra fabra fahitako nagnano izy amin'ny story nazy eo toile détente niemba 4 roues en l'air koa camion zegny raha andeha atao tragnony mpianatra mandro mafoa tegna tsika jiaby samy mandro nyondro au fait tsy tambagna zoky be magnano lève fa izy andeha vakansy tsara raha baka irasagnadia ratsy raha iaragna amy volagna andeha koa zoky be andeha vakansy koa izy fa izy ndray magnano zay iezaka fo ndraiky izy antany misy azy agny tsakaraka moyen agnanovagna lève agnambaragna anareo raha misy samy mandram-piona salama vatagna tsy arary aby atsika jiaby